Evet arkadaşlar, Çin çakması Devat marka Hilti. Çalışırken şu kısımdan duman çıktı, bir koku geldi, çalışmıyor. Şimdi bakacağız arızası neymiş. Bu arkada 3 tane vidası var, bunları söktükten sonra arkadaki bu kapağı çıkarıyoruz. Evet, çıkardık. Sistem meydana çıktı. Evet, arıza buradaymış. Buradan patlamış. Şimdi kabloyu sökelim. Kablo kıstırmayı söktük. Kablomuz meydana çıktı. Tetiği de alalım meydana. Tetiği aldıktan sonra 2 tane civata var burada. Bunları söküyoruz. Ve kablomuz boşa çıktı. Patlayan yerden kesiyoruz. Yeniden açıyoruz. Açtıktan sonra uçlarımızı açalım. Tekrar bağlayalım buraya. Tetiğimizi yerleştirelim. Evet, yerleştirdikten sonra kablomuzu yuvasına koyalım. Kıstırmayı takalım.
Kapağını da takalım. Civatalarımızı sıkalım. Fişini takıp bir deneyelim. Bismillah. Evet, işlem tamam. Ne demiştik? Çalışırken bu kısımdan duman geldi, bir koku geldi ve çalışmadı. Hatta öncesinde, arızadan öncesinde bir kesiklik yapıyordu. Oynadıkça geliyordu enerji. Oynadıkça gidiyordu, çalışmıyordu. Kablo yanmış, patlamış. Şu an kestik, yeniden geliyor. Sıkıntı yok. Hayırlı günler diliyorum.